Dwi jyst yn mynd i ddangos i chi sut i ddefnyddio Twitter i rannu fideos a lluniau falle rhwng mudiadau gwahanol. Felly, os ewch chi Twitter, cyfri Twitter fenter, neu'r sefydliad, ewch i'r ochr chwith ar y dudalen gartref a clicio môr, a cliciwch ar Media Studio. Mae hwn yn rhywbeth eitha newydd gan Twitter yn yr blynyddoedd dwytha, a rwan dwi'n darganfod sydd wedi defnyddio fo ore. Felly fel ydych chi'n gweld, mae yna lot o'r lluniau da ni wedi bod yn rhannu ar cyfrif Mentrau Iaith wythnos dwytha yma. Ac da chi'n gallu dewis ffiltro fesul media felly. Felly dwi'n mynd i ddewis un o'r fideos yn fan hyn. So dwi wedi dewis fideos, allwch chi searcho, neu allwch chi ddewis allan o be da ni wedi rhannu ar Twitter. Dwi'n mynd i glicio ar bydde di'r hynny'n barhau, gan bod o yn berthnasol ar y funud. A be dwi'n mynd i wneud ydy galluogi i bobl eraill all defnyddio'r fideo yma yn syth o Twitter heb fod o yn retweet felly. So dyma'r fideo. Dwi'n mynd i glicio sharing. A dwi'n mynd i ychwanegu pobl gwahanol yn fan hyn. So, enghraifft, Mentrau'r Iaith. Dim bech. Allai ychwanegu gymaint a dwi isio o bobl yn fan hyn. Ac ati. Neu gallwch chi rannu'r fideo yn defnyddio link fel hyn. Felly copïo hwnna a rhannu fo gyda pobl eraill. A wedyn, dyna ni, gyda rhannu. Gallwch chi, os di'r fideo ddim gennych chi yn ffisegol, felly gallwch chi lawrlwytho nhw fanna hefyd, ac exportio fo fel MP4, ac ychwanegu i steitle, neu llwytho i steitle, a newid i settings a falle ar fan hyn. Mwyn darganfod yr fideos yn i'r gwahanol luniau neu be bynnag sy'n cael ei rannu gyda chi gan bobl eraill. Os ewch chi glicio ar yr library fan hyn, yr top, shared media, a fel ydych chi'n gweld mae S4C wedi rhannu'r fideo yma o Carol Fordman. Ac be mae hynna'n galluogi fi wneud ydy tweetio'r fideo fel bod o'n ymddangos yn uniongyrchol gen Mentrau Iaith. Rwan mae o'n arfer dda i gydnabod pwy bynnag sydd yn y fideo, pwy bynnag sydd wedi llwytho'r fideo fel rhan o'r neges. Enghraifft, diolch i at S4C am rannu fideo. Neu, fel wnaethon ni tweetio wythnos yma, ydych chi wedi gweld Carol yn cyflwyno yn Gymraeg ar at S4C, a mae hwnna'n ffordd i uno yr diolch i fewn efo'r tweet i hyn. Felly mae'n sawl ffordd gwahanol, a allwch chi tweetio fo yn uniongyrchol ar y pryd, neu amserlennu fo i fynd yn y dyfodol yn fan hyn. A dyna ni.